Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasalitaan nga intay ikan biyag ita ket impatulod. Ti pagayam nga nagpailinged itinagan nga Estasyo. Manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Kayat ko mamat apay drama ti pakasarita agken ayat. Inaramid ko ti amok awagas tapno makasigurado ak. Angam anyan, tanagbanag iti awan, agraman tinasinged agayem ko. Bueno papagayam, intay denggan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan ni Estasyo. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Kaili ko man na makita ni Freda. Estasyo, asino ay ati akin kukwa ka na ito'y t-shirt kan jogging pants dito. Ay, kukuha ni Stanley day tananang. Inosar ko din nakiturugak iji balayda. Ay kat, apay na, adi mo pala insublay. Nakiakas yung magaya mo dita sampayan. Bayan nyo ditan ta usaran ng tumot lang inton umay makiturog kanyak. Agsinsinublat kayo, iti pagan-anay. Ah, Naimbag, naawan ti kili-kili power, ti may sakada kayaw. ninanang mo. Awan, Anya ti aramidan nyo manan aya. ingkam agburas ah. Tanay, mabalinan lagi ti mula ka beans. Ay, iso aya. Nakiturog ak tumanin iji balayda. Tainton parbangon kami nga agbiyahe amang ipan itila ko iji bagyaw. Umay ka pare. Agtugaw ka mo ta, tapangururayan ta iti order ka nga inuman ta. Awan na ta. Day takat ti kayat ko kan ka, Estasyo. Hi, Estasyo. Ah, kumusta, Freda? Kastoy, umang-angas pa ilaan. Nangaw ka. Maraksa ka na. Tanakita ka man itangal daw. Ay na, nagpintas ka talaga, Freda. Agyaman ang Estasyo. Ne, adamat gayam ka duam. Ah, isugam ni Stanley. Tinasingad na gayam ko, Freda. Stanley, isumot ni Freda. Di kaayan ayat ko. Kasta ka day. Nice to meet you, Freda. Same here, Manong Stanley. Talaga nga mong tagpili iti girlfriend mo ah. Ha? Long hair, natayag, napudaw kan. Ay na, sexy. Uwan mo't ah. Apay kapaw eh. Ay, kita ama. Tama nga no isukat na kay ti sabali, Estasyo. Anya? O, magitam. Nagdanag kanya. Sumartan ka man. At ayo ang mapasamak dahil ta kanyak. Bara nga. Ado di tati amok ngayon sukat tinobya dahi ti sabali, Estasyo. Iso apalpalagipan ka. Freda, damag kong adda kanon kaayan ayat mo. Tatang. Asino ti kaayan ayat mo? Ni Estasyo, tatang. May sa customer itibar a pagpapaayak. No napudno kun kaday ta alalaki. Ibaga, ta umay pumasyar dito balay. Takayat ko man am mo. Bayan nyo, tatang. Ibagak to data. Rumbeng laeng. Diyak kayat nga ilimlimod mo kanyak no asino ti makaayan ayat mo. Tanasken laeng akilatisek no asino da. Wow! Nagmaya ti rubat dagiti mo ulam, pare. Sa bali talaga ti adda inspirasyon na niya. Nagagay. Siyempre mata pare. Kaanon to nga taama adanak mat iti kaayan ayat. Ay kat mo na makita mabalasang di arma madagos. Kasanungay, jak mat amo ti agaram. Kat ibagam ti ayat mo ah. Kapag nagkapoy kan. Kundi kagpatingga iti arem mata. Anyan, basta adda makita kabalasang dita, arma kadagaws. Siyempre. Rik na agmat ano talaga ngay ayatak mait. Ay kasjay. Wan mat Sana basta-basta na itabanag. Ay uwan matkit di ah. Ay husto ka pare.
Ken narigat ti mayaw awan iti ayat. Sa bagay, maka-girlfriend ka nga tan iti mabiit. Sana bali na. Ti kayat ko, no maka-girlfriend ak, day talaga nga ay ayatek, ken ay ayaten nakmat. Kasla, mabainak ang sumango iti amam, Freda. Ni, anya ko matipagbainam ngay. Si Kamat, di kagbabain. Umay ka, mapanta di tabalay. Sige. Si Kakit Dimit. Oh, ala, agtugaw ka. Agyaman ka. Freda, isu ka din ni istasyo ako na mga kayan ayat mo. Wan tatang. Naimbag nga orasyo, tata. Ay na, pinarangnak matan. Kastamat kan ka, istasyo. Sige nga ron, tata. Tama panahon. Imay ko lain tulod ni Freda. Istasyo. Mabiit laang, istasyo. At dapay kayat ko adamagan kan ka. Anya dayjay, tata. No bilang tada kayo kan ni Freda nga anak ko ti agasawa, anya ngay mo ti aramidem, istasyo. Ah, Adda trabaho, ang mabalin mo a pangalaan iti pangbiag mo iti anak ko. awan, tata. Ang magpiro ka ka. Adamot basit trabaho iti garden. Good. Nasaya at nga rod no kasta. Sige nga ron, tata. Agpakada akon. Natumpungam ti husto asong bat mo iti ama ni Freda akaayan ayat mo, istasyo. Kaya't naman ang makasigurado dyan lakay. Sa bagay, mawatak mo't kit di pare. Siyempre anak na nga rod, di yalika ka na. Imbagta di na ko na nga, adaelp mo? Ha? Apay, para dani di balay. Kat kaano nga tilong table pare? Ha? Ay, aguri ka ta, gurnong akpay mo. Ha? Ay, ang mga no da maibagati amana, no sinsinan lang ti kalay sa ama pasamak, no bilang. Nasaysayat ko man wadda kwartam, tapno ikasar mo na dagos tinubyam. Tanarigatayin, ang mga numaagaw ti sabali. Iti day dya kinapintas na, ay sos, adu at agaram kan kwa na. Kita matlantan ti makan ni Stanley. Manganta na. Mabalin ka ding agsin no kata iti nagtugawan ni Stasyo. Babae na kami nga gisak mo iti makan. Ha? Nang ro nakasango kanyak tinapintas sa balasang. Ti balasang ako no ti buok na ti kunam. Anya ka di dayjay, Manong? Kuha, awan. Napintas ka kano, kung na to'y kadwak, miss. Naangaw kayo matgaya, Manong. Nakayawa na kiti kinapintas da dya waitress pare. Talaga? Intun maminsan, mapantamanan iti da dya restaurant. Kaya't ko ama-ama mo da dya balasang pare. Adumot din a restaurant tinapnapanan ta. Asino a balasang ti kunam? Tayaraman ka man? Ha? Ay, saanan? Ang mga mabulilyaso pa iti plano pare. Sika, aggayim ta. Ibagamon ta tulungan ka. Saanan? Kabalak ti agaram asisyak pare. Ala, makamu ka. Siyak ni Gina, Manong. Nagmeta ng gantinagan mo, ading. Kasmut lay ti kapintas mo. Siyak mo't ni Stasyo. Maragsakan na ka makamamukan ka, Gina. Kasta akmat ka, Manong Istasyo. Kiswa ka na yun na kamang restaurant dito eh. Gaputa, da ko makayat ko ngay bagakan ka. Anya ko madayta, Manong? Ay, akwa. Intom na minsan langan. Umayak tumanan. Sige, sika, timakam mo.
Nabayag magtanadyak na pan iti balay da istasyo. Awisak man, tamapan kami di restaurant ang nakakitak iti na inlawak a balasang. Talon na bulan na jak nakikita na diya babae. Talagang agduyo sa kankwana. Ay na, talaga gayam ang nagpintas na iti lugaryo, istasyo. Kayat ko dito Ni istasyo. Ti balasang akursunadak. Agsinsin na labay da. Agtagtagay na ba ka di? Aglaman ako. Freda, ibagakon kan kati agpaiso. At dapay sa bali akaayan-ayat ni istasyo. Anya, pudno ka di dayta nga ibagbagang Manong Stanley. Pudno ti bagbagak, Freda. Nasingid kami nga gayam. Ngam, jak magustuhan ti inaramid na. Anya, At dan nagkinawatan nyo kini Gina, istasyo. Wala na ha. Agayan ayat kami kani Gina. Ngam, kasano ni Freda? Isinam, kasta ka di? Saan? Balidwada ka ni Gina, akaayan ayat ko. Kaputa kayat kumuti makasigurado ha. Makasigurado? Adda reserva ko nada. Amo mo na. Tanong kas bilang mapukaw ko ni Freda. Oh, di adda ni Gina. Awanan ka itibain. Ano ko? Apay nga kabilan na, Stanley. Manipod ita. Lipate mo nga gayam ta, istasyo. Di mo tagisayangan dayjay alalaki, Freda. Napintas ka, kan ubing kapay. Makasarak kan tumutlaang, itinasay-sayaat ngam iso. nasakit tinakam ko, tatang. Ay, ayatak ni Stasyo. Kalukwan. Manipod ita, agikat kan iti trabaho. Idi pa ajak kayat nga agtrabaho ka itibar. Kayat ko alipatom dayjay alalaki, kat ituloy mo ti panagadal mo. Wan, tatang. Apay akinabil na katinasingad agayam mo, istasyo. Jak amo, anigayam Gina tidakdakamatan na abalasang. Anakariknaan na iti panagayat. Anya, babae, tinagapaan nyo adwa. Di mo't adan nubyam. Adda na nang ni Freda. Binaybayam ko mga ruden aday dya Gina. Tadamot gaya mo nubyam. Diyan kami na mo ni Gina kat isugayam ti kursunada ni Stanley. Ay, una yun ti kasta nga aramidam anak ko. Agar-aramid kan iti parikot mo. Saan nga ay ayam dagiti babae? Tapno kasta ti aramidam kadakwada. Nasaya at tanakita da kamit laong istasyo. Ah? Awanan baing alalaki. Freda? Gina? Awanan bain ang lalaki? Iso akas to'y ti maiparbangkan ka. Mabitlain! Pang-asim, Gina. Pagsasaritaan tayo kumaday to'y. Awan ti rumba nga pagsasaritaan tayo, istasyo. Gaputa jak kaya tikaskan ka. Manipod ita. Break tan. Ha? Ha? Kasta akmat istasyo. Saan ka akasapulan itibiyag ko? Manglilipot. Awanan baing. Sakmat yan! Anay! Anay! Sayang kung kunak itinakam ko. Tati nasayaat nga ayan-ayat mi kini Freda ket ninayunak iti kalukwan. Ket tinasakit. Napukaw ko idang agpadpada kini Gina. Agraman ni Stanley agayem ko. Agbabawi ak ngam naladawan ti amin. Alakastan ket agyaman ak. Tuy pagayam mo, istasyo. Pagayam istasyo, tay kunada nga ruden, makaadal ka kadagiti bidot mo. Takasta talaga ti biyag ako nata. Samula maamiris ang nagbidot kagayam, no makariknakan iti sakit ken litay. Ket no makiayan-ayat kapay, masapol amay salaen.
Ta saan anasaya at tidwa? Sigurado nga agproblema ka. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan nga istasyo, iti probinsya ti Benguet. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Jonaline Menzi Carino. Kaniti met direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kamiting kay parang tarabay na imbag na oras kada kayo amin.